Suasana di simpang lampu merah pagi ko. Ado. Alhamdulillah, deh. Amin. Dapek 22 ribu lai kan, tambah lai ado, Ber. Weh, Tatas. Iyo, Tatas. Lagi kumpul-kumpul bareng. Nah, udah-udah ko kumpul-kumpul bareng. Suasana di pagi hari. Ko nalepon Uda Man, ko manalepon urang rumah, eh. Us. Padi ado?